se Tin-Hungh. Ih muonz taux naaiv daaih, naaiv gux cong. Taux naaiv wuov gux jiem, yie mbuo gorqv miangh. Maaih dauh ong jiem. O, mangc gaax ninh mbuo ih muonz sieqv dorn mbenc duqv nyungc koi daaih mangc gaax. Deix naaiv nyungc. Deix naaiv mbopv zouv caux mbiaih sui. O, naaiv mbiaih sui caux mbopv nor. Gengh se mienh muoz daaih o, naaiv yie mbuo yiem wuov ninh mbuo gorngv zinh ndaangc Friday Gang nyei camp ndau ga'hlen wuov. Liuz deix naaiv wuov dungz jaangh la'haaix, dungz jaangh dungz orv. Ninh mbuo deix i hmuangv ga'nauz, ga'miangh. O, mienh muoz doic aac, yie mbuo yiem naaiv ndau wuov, mv jiex camp naaiv, ih muonz yie mbuo biei dauh hnangv yiem naaiv bueix nor, maaih deix gorngv ninh mbuo njang hnoi, maaih deix gorngv hnaangx hnoi sai daaih nor, ndau wuov zanc yie mbuo jiez gorn nyanc hnaangx. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Ndau wuov nyei ziux deix daaih an jienv naaiv bun mbuo yietc zungv mangc. Njang hnoi za'gengh buonv mbopv nyei hnoi liuz nor, daaih manc-manc ndau wuov nyei buonv deix mbopv. Njang hnoi nor, mv dauh caux mv dauh aengx caux ndau, ndau wuov mv dauh naaiv, ndoqv jienv ndau mv dauh naaiv ninh mbuo oix zoux deix ndau wuov nzung ei la'haaix, baaux nzung oi la'haaix jiex. Naaiv meih zoux nyungc? Yie cauv turkey nyei orv daaih zoux sen. Jai zangx naaiv wuov? Jai zangx wuov. O, maaih daaih ninh gengh zoux duqv kuv haic. Wuonv duqv mborqv maah, zuqc maaiz jai zangx orv zoux sen. Ih muonz naaiv mv gaengh nyanc mbopv aqv, zoux ndau wuov ninh cauv daaih liuz dangh ninh zoux wuov, zoux sen. Naaiv deic-bung hiaangv mbopv hnangv nor oc. Mangc gaax wuov, miangh hiaangv daaih mbopv baeqc nyei. Naaiv zinh ndaangc mbuo biuqv saaiv daaih hiaangv aqc gorx. Zanc naaiv ga'miangh ninh hiaangv naaiv yietc dauh naaiv buatc maiv mbu'ziex naaic ti ziangx nyei, siepv gormx fuoqc. Gengh se haih, haih. Mangc gaax wuov ndau dauh yaac gengh se korv-lienh gorx ninh haiz maeqv m'zing daaih dangh mbuo zinh jieqv yaac zuqc caux jienv yie daaih. Zuqc hiaangv ga'laih kuv. Wuov mingh ziux hnangv orv loh, mingh ziux lauz nzengc loh. Ih hnoi mbuo yiem naaiv haiz naaic nyitc nyei fai? Mv zuqc gorngv loh, yie mbuo i dauh zungv mingh gorngv ih zanc kuv jiex daaih. Ninh mbuo mingh mangc gaax maengx ninh mbuo ziqv hieh dungz nyei nqorngv-ndopv. Yie yaac dorh jienv ndau wuov njaeqv orv, caux jienv ndau wuov nyei, o, naaiv ziqv jienv naaiv yaauc gorx naaiv kuv dingc loh. Mangc gaax naaiv. O, naaiv gengh, mienh muoz doic aac, haaix dauh yiem ndau fatv naaiv daaih caux yie mbuo nyanc oc. Naaiv gengh kuv gormx fuqv aqv. Mv deix naaiv wuov hieh dungz nyei nqorngv-ndopv. Mv deix naaiv wuov, ndau wuov nyei njiec dorn orv, ba'hnyangx nyei njiec dorn orv. Naaiv ndau wuov buonv daaih se kuv nyei. Naaiv yie mbuo camp nyei dorngx. A'hnoi ziux deix mienh mv baac ziux deix bun mbuo mangc. Nzueic lorqc, ih hnoi yaac cuotv nyutc daaih yaauc gorx, mbopv buatc camv gorx mv baac guai deix hnangv. O, mienh muoz doic aac, ndau wuov hitv deix mbuo daaih caux yie mbuo njoih oc. Hitv deix naaic heuc hnyouv? Deix naaiv hieh sa'paan. Hieh sa'paan. O, naaiv hieh sa'paan nyei daaih mangc gaax. O, yaac, yaac, yaac. O, laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Ganh ndau dauh nyei. Cauv daaih zoux lapv nor. Yie biauv ninh zoux daaih kuv haic. O, mangc gaax naaiv ga'miangh ninh ndau wuov, gaatv ndau wuov hieh dungz nyei nqorngv-ndopv. Zienh dungz. O, nyei jaax gorngv nduov zuqc mienh muoz doic mi'aqv. Yie laaic duqv gorngv hieh dungz naaic, mienh muoz doic tov guangc zuiz oc. Yie gorngv naaiv hieh dungz naaic buatc hnangv nyei, laaic duqv wuov gatc ndiangx ndopv nyei dorngx wuov. Naaiv nyanc nyaic ndunh liuz, beuv yietc hnyangx wuov nyungc wuov. Muoz-doic, nyanc orqc laapc oc. Naaiv dungz nqorngv ndoqv yie mbuo hlitv cuotv daaih hnangv zinh ndaangc naaiv zorqv nzauv laapc jienv hui fai an jienv i buo hnoi fai naaiv titv liuz daaih, se cauv daaih kuv haic oc. Zanc mbuo zipv daaih nyanc liuz naaiv daaih. Kuv dingc aqv. Mangc gaax ndau dapv maiv sioux. O, deix naaic nyungc. Deix naaiv Japanese nyei hnaangx. Mangc gaax naaiv ninh. Japanese hnaangx. Deix naaiv wuov jaax-lapv ndau jaax-zaangc nyei sen. Naaiv jaax-zaangc sen o, kuv haic daaih. Mienh muoz-doic, deix se zoqc daaih mv maaih dauh daaih caux yie mbuo nyanc. Ninh mbuo sieqv dorn i dauh haih zoux lai-hnaangx kuv gau. Zoux daaih nyanc nyanc mv hingh nyei naaiv. Deix ninh gorngv ninh peux wuov Japanese nyei, ญี่ปุ่น nyei hnaangx. Ninh hnangv nor zoux mv bei mv hiuv aqv. Zorpc nzoih nzengc, seaweed caux jienv nduov. Cing-doic la'haiz zorpc jienv saqv, hnaangx zaangh jieqv. Mv hiuv duqv gorngv ninh hnangv nor zoux. Dangh mbuo seix mangc gaax. Maaih eix leiz hoc, mienh muoz-doic aac. Kuv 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 gengh se daaih bueix lomc naaiv gengh oix dingc loh. Meih bouh jiex haav daaih mangc. Ninh hnangv nor liuz, o, naaiv aengx nyouh nyouh nor. Gengh se mienh muoz-doic mbuo dieh hnoi mv nqemh daaih caux yie mbuo daaih naaiv bueix lomc oc. Naaiv naaiv gengh ndau wuov kuv gau zoux daaih. Laengz zingh Tin-Hungh aqv, njang-laangc Tin-Hungh, zoix hungh nyei Hungh, ceix bun yie mbuo maaih nyanc maaih hopv. O, gaax ga'naaiv bouh jienv ziex nzormc nyei orv daaih gengh se dungz nyei orv yaac maaih, njaih orv, aengx orv, hnaangx zaang, dapv somc, o, gengh se nyanc maiv hingh lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei fuqv aqv. Jangx wuov ziux wuov caauv daaih, u, im im nor, ziux mbiaatc mbiaatc nor, gengh kuv dingc loh. O, hnaangx zaangh jieqv. Bun mangc daaih naaiv, ih zanc naaiv mbuo opv daaih nyungc ga'naaiv kuv haic im gau, lomh ndiev naaiv ga'naaiv. Hnangv deix สุพรรณ nor. Hieh สุพรรณ. Hieh สุพรรณ. Hieh สุพรรณ nor lomc aqv. Mangc gaax dauh nanv jienv somebody wuov. Somebody fai somebody. Gengh se yaauc dingc loh. Naaiv ih zanc cuotv nyutc daaih gengh se ninh mbuo mbenc ziangx. Laengz zingh Tin-Hungh. Maaih dapv somc aqv. Mangc gaax nor, naaiv bun mangc, naaiv ziangh mbuoqc nor. Ga'naaiv yie mbuo maaih donx. Maaih yietc ndamv jorngx oc. Mangc gaax, dapv somc yaac zong daaih, uv, naaiv nyanc duqv haaix nyungc mv bei caux jienv orv junc aqv. Nyanc liuz ndau wuov, mbuo doic zuqc teix mbuo nyanc deix mbuo gengh nyanc liuz naaiv zungv waaic maiv loh. Nyanc liuz buonv zungv waaic. Nyanc liuz zungv waaic. O, ih zanc naaiv jiez gorn mangc gaax, maaih yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, siec, hietc, nduoh. O, camv gormx fungc haic naaiv. Mbuo ih zanc naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh daaih mbuo zorqv nyanc aqv. Ok. Ziouv aac, tin-dorngh Diex Ziouv Tin-Hungh, cing-nzengc nyei Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo Tin-Hungh, hnamv yie mbuo nyei Tin-Hungh, hnoi-hnoi ziux goux yie mbuo Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo gunv yiem haaix meih yaac caux mbuo dongh yiem. Laengz zingh haic Ziouv ih hnoi bun yie caux ga'maeqc yiem naaiv yaac goux longx yie mbuo. Da'kuon caux jienv nduov ga'naaiv mingh yaac duqv deix mbopv dongh nzuonx. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac. Mv gunv hnangv nor meih yaac caux yie mbuo dongh yiem nitv fatv yie mbuo norm ziangh hoc, yie mbuo la'kuqv meih nyei en. Yie mbuo maaih nyanc maaih hopv, hnoi maaih hnoi nyei meih mbenc bun yie mbuo nyanc, bun yie mbuo hopv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo baengh orn nyei yiem naaiv, yie mbuo daaih naaiv nziaauc, yaac Ziouv Tin-Hungh ziouc goux jienv mbuo baengh orn nyei. Ih ndorm lungh aanx, yie mbuo mbenc jienv nza'hmien deix ziex nyungc laai orv, ziex nyungc hnaangx, se meih nyei fuqv meih bun yie mbuo duqv nyanc duqv hopv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh aac. Meih bun yie mbuo, tengx yie mbuo nyanc, yaac tengx yie mbuo maaih qaqv, Ziouv aac. Bun yie mbuo baengh orn nyei oc, Ziouv aac. Jiex muonz, ih muonz ih naaiv nziaauc, laengz zingh Ziouv weic nyungc-nyungc dengv Ziouv ceng yie mbuo. Laengz zingh. Aamen. Mv deix naaiv wuov, yie zouv deix torng, wuov, mbuo maaih mienh maaih hnyangx-jeiv nyei naaiv, ninh mbuo nyanc duqv torng. Wuov hnaangx wuov, ninh mbuo nyanc nyungc fai nyungc. Naaiv yietc nyungc zuqc nyanc deix, yietc nyungc nyanc deix. Yie zorpc jienv wuov saav. O, mienh muoz-doic, daux oc, daaih caux yie mbuo maeqv naaiv wuov elv orv, wuov sieqv dorn ziqv daaih. Mangc gaax naaiv, kuv dingh loh. Daux oc, lomh nzoih caux yie mbuo mamx mamx oc. Amx deix orv zic. Naaiv orv zic kuv gau. Mbuo gengh nyanc jiex baengh orv ceix mbuo nyanc. Ndau deix ninh mbuo gengh mangc jienv nyanc hnangv, ninh mbuo waaic mv gorngv kuv lo. Mienh mienh nyei. Sung nzuih hnangv nyanc, maiv nzuih gorngv, maiv nzuih gorngv waac. Yie mbuo gengh camv nyanc hnangv nor. Mienh buangh nzengc mbuo naaiv oc, mienh muoz-doic aac, hitv deix mbuo aengx buangh yiem bieqc norm clip.